everything that's right. Ooh. My first love, yeah. You're every breath that I take, you're every step I make. Izabelo i Piotrze, to jest wasz dzień, dzień szczególny. Chcecie żyć w miłości Jezusa Chrystusa. Życzę wam, aby Bóg wam obdarzał przede wszystkim łaską, radości, pokoju, zdrowia. Życzę wam, abyście zrealizowali to wspaniałe powołanie do małżeństwa. Izabela i Piotrze, wysłuchaliście Słowa Bożego i przypomnieliście sobie znaczenie ludzkiej miłości i małżeństwa. W imieniu Kościoła pytam was, jakie są wasze postanowienia? Izabelo i Piotrze, czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński? Czy chcecie wytrwać w tym związku, w zdrowiu i w chorobie, w dobrej i złej dole aż do końca życia? Czy chcecie z miłością przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was Bóg obdarzy? Prośmy Ducha Świętego, aby uświęcił ten związek i dał narzeczonym łaskę wytrwania, niech ich miłość przez niego umocniona stanie się znakiem miłości Chrystusa i Kościoła. Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej. Ja Piotr. Ja Piotr. Biorę ciebie Izabelo. Biorę ciebie Izabelo. Za żonę. Za żonę. I ślubuję ci. I ślubuję ci. Miłość. Miłość. Wierność. Wierność. I uczciwość małżeńską. Uczciwość małżeńską. Oraz, że cię nie opuszczą aż do śmierci. Oraz, że cię nie opuszczą aż do śmierci. Tak mi to pomóż. Tak mi to pomóż. Panie Boże Wszechmogący. Panie Boże Wszechmogący. W Trójcy Jedyny. W Trójcy Jedyny. I wszyscy święci. I wszyscy święci. Ja Izabela. Ja Izabela. Biorę ciebie Piotra. Biorę cię Piotra. Za męża. Za męża. I ślubuję cię. I ślubuję cię. Miłość. Miłość. Wierność. Wierność. I uczciwość małżeńską. Oraz, że cię nie opuszczą aż do śmierci. Oraz, że cię nie opuszczą aż do śmierci. Tak mi dopomóż. Tak mi dopomóż. Panie Boże Wszechmogący. Panie Boże Wszechmogący. Trójcy Jedyny. Trójcy Jedyny. I wszyscy święci. I wszyscy. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Niech Bóg pobłogosławi te obrączki, które macie sobie wzajemnie nałożyć jako znak miłości i wierności. Amen. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki. Żono, żono, przyjmij tę obrączkę, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości, jako znak mojej miłości i wierności, wierności w imię Ojca, Ojca i Syna i Syna i Ducha Świętego. I Ducha Świętego. Mężu,
męża. Przyjmij tę obrączkę. Przyjmij tę obrączkę. Jako znak mojej miłości. Jako znak mojej miłości. I wierności. I wierności. I Ojca. I Ojca. I Syna. I Syna. I Ducha Świętego. Ducha Świętego. Ucałujcie się, nic nie widzę.